Mayap a yabak pu, magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryu king ligaya, ing pamaitas na banua nang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryu king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaituliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Kekatamu ngan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Lenin Mark Santos, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Camille Pamintuan, a manuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga, makasadyang kasal king March 5, 2023, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Remigio Soto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Luz Angeles, Christian Jigger Ducut, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Christian Joshua Sibug, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Miss Ria Cruz, Mamerto and Zinia Dizon, Romalind and Rachel Gomez, Virginia Santiago, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan di Albert Patdu, Irene Banal, Grace Mendoza, para king 7th birthday nang Shara Jolene Adaya, at king 73rd birthday nang Avelino Herrera. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king 9 days nang Noel Mendoza at Elizabeth Olalia. Para king 40 days da ri Nenita Manalo at Arsenia Malupa. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Alfonso, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Teodora, Elisea, Isabel, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Bonifacio, Merlin, Hener, Domingo, Norma, Eliza Jane, Isabelita, Marcelina, Virgilio, Domingo, Virginia, Lian, Diosdado, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, ngana ning Ginu kekatamu, ikayu ing sulu at ing asin na ning yatu. Sukat tamung mamie lasa at sala kareng aliwa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Karing taung keyang kaluguran. Mayupayang Dios, malugud a Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Aduan mi keka king kasalpantayanan at lugud, o Ibpa, ing lingapan ming pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanuanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, tairan da ke sana karing kalam ning kayarian mu banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, Dakayanan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat yu la ring pibale-bale yu karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo ning abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu ban iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu, ya ing maglualu king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu potang manalangin kayu kanaku. Potang maus kayu, makibat ku. Nung tuknang na kayung manalipit, manabusu at magsalitang marawak, nung munye kayung pamangan karing danupan, at saupan ding atyu king pamangailangan, kanita ing dalumdum a makapadurut kekayu, miyalilan king sala na ning kagtuan aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing taung banal metung yang sala king karalumduman. Ing taung banal metung yang sala king karalumduman. Metung yang sala king karalumduman para karing taung banal. Maganaka ya, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasan na. Ing taung banal metung yang sala king karalumduman. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap, at parati neng ganakan. E ya tatakut tanggap king e mayap a balita, masikan ya kapanaligan, at king Ginu manalig ya. Ing taung banal metung yang sala king karalumduman. E ya maliligalig ni mitatakutan man. Makasiguru yang akit na lang masambut ding keyang kasalang. Makabuklat ya gamat karing pakakalulu. Mapanyapat yang mayap. Manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban. Maging mayupaya ya at miparangalan. Ing taung banal metung yang sala king karalumduman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kanitang dinatang ku kekayu, kapatad, ban ipanaral ku ing makalihim nang katutuan ning Dios. E ku migsalita king mangalalam a amanu o king mangatas a kabiasnan. Uling sinabi ku king kanakung sarili, ing kalingwan ku ing sablang bage, kabang atyu ku busal yu. Subali mu kang Jesucristo, at lalung-lalu na king kamatayan na king krus. Mayna ku inyang dinatang ku kekayu, at gagalgal ya ing mabilug kung katawan king takut, at ing kanakung pamagsalita at aral, e la mibie kekayu king makayaman nang amanu ning kabiasnan tau, nune king patutunan ning Espiritu at upaya ning Dios. Uli na niti, e manalumpakan ing kekayung kasalpantayanan king kabiasnan tau, nune king upaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, Aku ing sala ning yatu, ngana ning Ginu, ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Ikayu ing asin ning yatu. Nung milako kalat ing asin, makananu mu pa nga balik ing kalat na? Ala nang kasilbian. Inya miyugse na mu king lual king daramusakan da ding tau. Ikayu ing sulu ning yatu. E ya malyaring isalikut ing balen a makatalakad babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu kaybat takpan ya mu king metung a panakal. Bagkus ibili re iti king tune nang tumpakan, ba yang munye sala karing sablang atyu king bale. Makanyan ya naman sukat munye sala king arapan da ring tau ing kekayung sulu. Ban keta, panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Ing paring mataba, manyaman yang mangan, ne pu. Pero nung sakali mang ating mengumbira kanaku, at kaybat makayapag king lamesa, biyayaliwang putahing paburitu ku. Manyaman ngan keng pangakakit mu na ne kanyaman a presentation. Pero sabian da kanaku, Among, mangan na ka. Uling kaluguran da ka, e ra ka buring mitas a presyun o mitas a kolesterol. Anya ing e gana-ganang sidya mi, alang asin. Kekayu namu. Buri yung kananta. Ala kanung asin, ing buri nang sabian, alang lasa. Undian sang pekasanting-santing me presentation, nung ala ne mang lasa. Kaybat, excuse me, kaybat na ning metung a subu, e mu ne buri. Bakit? Wala yang lasa e. Nanan ming pamangan a alang lasa, ne pu. Makanyan mu naman. Agyang pangat na king kasala mata. 20/20 vision. Masalang masala ka mata. Nya ita, kebit da ka king kwartung kulub at karalumduman. Agamit mu reng matang arian. Uy. Agamit mu la. Ali mu la, ne pu. Agyang pa sang pekasala-sala mu reng mata mu, nung ala namang aldo, alang bulan, alang sulu, ala mu ring kwenta. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung kayausan kaniting Domingo nga iti. Ing Ginung Jesus, sinaus na katamung sulu ning yatu. Asin na ning yatu. Nanu kaya ing atyu karening aduang areti, ot piyabe na la kening ebanghelyu tamu? Nanu ing atyu keng asin? Nanu ing atyu keng sulu? Keng Kapampangan pu, medyu akit taya ing atin lang pamiparehu, e. Nung nanung bibie ra. Ing asin, babie yang lasa. Ing sulu, babie yang, e, miabeligtad kanta. Lasa ampong sala, ne pu. Parehu ya mu halos, ginamit yang parehung letra at apat mung letra. Kaluguran kung kapatad, atin ya pa sigurung mas malalam a pamiparehu o kaya ugnayan ing asin ampo ing sulu. Nanu kaya ita? Pansinan ye pu ing asin ampo ing sulu, kaybat na ditang karelang identity, existence, kaybat na nita, mawala na la. Kaybat na nita, ala na. Mengari mu pu anti kanini, ba taya nga intindian. Deng ima, potang maglutu ko pota. Sigang ya yan, dininan meng asin. Tinola ya yan, dininan meng asin. Adobo ya yan, dininan meng asin. Pero potang lutu na ing kekang lulutu, atyu pa ing asin? Ha? Ala na, ne pu. E mu naman sabian kaybat meng tikman ing adobo, kanyaman ing asin, nga mu. Ali, nang sabian mu, kanyaman ing adobo, ne? Sigang, kanyaman ing sigang. Tinola, kanyaman ing tinola. E mu naman sabian, kanyaman na ning asin keng tinola, nga mu. Ala ku pang dimdaman, tita. Mengari kang mamangan balut. Kaybat biburan meng dita kay asin. Anyang, nyaman na, nga mu, ali. E mu naman sabian, nyaman ning asin. Ing sabian mu, nyaman ning balut, ne? Pero, kutang ku kekayu, atyu ing asin? Atyu ing asin keta sigang? Atyu. Atyu ing asin keta tinola? Atyu. Atyu ing asin ketang balut? Atyu, ne pu. Pero bandang tauli, aliwa na ya ing bida. Kasi, pepalto na na lasa ing nyaman na ning sigang, ning tinola, ning adobo, ampo ning balut. That is the purpose na ning asin. Palto na kat pating karane lasa ing nanumang pamangan. Makanyan ya naman pu ing sulu, nung apansinan ye. Nung kabasindi ra reng sulu, nang sabian mu, kasanting da re sulu, nga mu, ne pu. Pero e na ka man pane makatalanga, lalon mu na la re sulu. Kaybat me sininding sulu, magumpisa na kang mamasa. Kasindi na ning sulu, magumpisa na kang magobra. Nung keng kusina, maglutu na ka. Nung keng pamagsala, mamalis na ka. At magobra na ka. E naman kabang mamalis ka, ay, salamat keng sulu ngeni, nga mu, akakit ku ing papalisan ku, nga mu, ali. Kalingwan mu ne actually ing sulu, e. Aganaka mu nya mu potang mag-brown out, ali. Ay, alang sulu, nga mu. Kanita me payaganaka. It already served its purpose, pero ika mas makagawa ka, makagamit ka kening sulu ngeni. Makanyan ya naman pu. Pansinan yu pu reng keng babo da reng posti, da reng kekatang pisamban. Di ko nga pansinan, nang atyu yan? Ala kang apansinan? Na, ining tanaman a ini. Atin kang apansinan? O, atin ya kanu, ngana. Yapin pu reng sulu. Anya pung munta ku misan kening ilaw at iba pa, in-offer do kanaku. Mong, dati pu, ngana, tube light la ren, metung yang linyang makanyan, ne pu. Deni pu bayu la, ngana. Aus da yata nung e ku magkamali, belt light. E ya mu metung, atlu la pu, balamu stripes la. So, masala lang masala. Ay, sige na mo, ngaku, subukan ko keng pisamban. Ila pu reng kebit tamu ken makabalabal, kareni pung lalama reni. Anyang kakabit pu ren, mapilan kekayu, linapit kanaku. Among, ot pangasala ning pisamban, linto ya sintian, ngana. Linto ya leguan ing kekatang pisamban. Ikit do re sulu, ali da la. Pero itang epektu na ning sulu, yapin ing meging matingkad. Dening sulu ngeni, pepatingkad na ing sala king kilub pisamban. Pepatingkad da ing sintingan na ning pisamban tamu. Pero bandang tauli, mililele na la deng sulu. Pero atyu la, atyu la. O yan ing buri na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Kabang ausan na katamu, ikayu ring asin, ikayu ring sulu na ning yatu. Nang buri nang sabian, add flavor to life. Add light, ngana, patingkaran mu ing leguan at sintingan. Palwal mu ing lasa na, ing nyaman na ning bie. O yan ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu. Dapin pu potang alimbawa kareng miasawa, ne pu. Pane kung sasabian kareng kakasal ku, potang miasawa na kayu, you call each other my better half, ne? Ing buri nang sabian, kailangan patingkaran mu. You bring out the goodness in each other. You bring out the beauty in each other. You bring out the kindness in each other. Ikang palwal ketang patingkaran ming pangatau na ning metung at metung. Anya pin kareng miasawa, o ining gagawan tamu. Potang ikayu pu, miabe na ko king metung a bale, you support each other, ale? Katuang nga tamu. At di mu naman ing magbie sikanan lub kekatamu. Makanyan ya pu ing gagawa na ning metung a asin, mamie yang papalwal na ing kayapan, ing ganaka ning metung at metung. Kareng anak yu, e wari makanyan mu naman, anyang pepabinyag yu la, minyindi kong kandila, ne? At anyang sindi yu reng kandila nang sabian ning pari, tanggapan ye ing sulu nang Kristo, iting sulu miyabie sana kekayu, ban ingatan ye para karing anak kareti. Balang e lumakad king karalumduman, balang e la misakab, bang kanita e la mawala, e la malili, atyu ya ing sulu nang Kristo, ngana. Papalwal mu itang kayapan, itang sintingan, itang legua na ning metung at metung. Yaku pu atin ku namang karanasan anti kanyan. Pane ku pung kukuwentu kekayu that my seminary formation, e ya pu malagwa, linub kung busbus karayum, ngaku kekayu, ne pu. Anya pung atyu na ku in the middle of my formation, milalako na ku gana. Bakit? O biasa la ngan deng kaklase mu, ne pu. Ika rugu, pane na ka mung, itang aus kanita, itang aus, itang aus kanta, itang probi. Pane ka rugung ma-under probation, ne pu. Kaybat, ngaku ke sarili ku, makapagpari ku pa kaya? Daralumdum ne rugu ining kanakung pangarap a maging pari balang aldo. Pero atin metung a pari a minantabe kanaku. Sabi na kanaku, "Maya na, wa tutu e ka biasa. Pero e na ka man maklak a buntuk," ngana. "Agyu mu ing pamagpari," ngana. "Akakit ku keka, atyu la keka reng karisma, atyu la keka reng kagiwan," ngana, "a malyari kang maging pari." E ka masumalat. E ka pu maslag pasibayu lupa, ne pu. Balamu mika itang matabang kung lub, mika flavor pasibayu, mika lasa ya pasibayu ing bokasyun ku. And then he helped me out. Potang atin pung activity keng seminaryo, lilibutan na ku. Potang alimbawa, leadership program, gagawa na kang leader, ne pu. Ay, aku, ining tau ngeni, o ining asin ku keng bokasyun ku. Binalik na ing lasa na ning kanakung bokasyun king pamagpari. Pepaslag ne pasibayu ing pangarap ku ban maging kung pari. Kaluguran kung kapatad, ining pari ngeni anggang ngeni, pasalamatan ke, pauli na meniwala ya kanaku. Makanyan mu naman ing hamun na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Potang ing kaluguran mu, pane na kang dadaun. Ala neng ikit mayap keka. Pipintasan na kang pipintasan. Buri meng kayabe yan? Ay. Ali me, ne? Pero nung ing kakaluguran mu, pane na kang encourage. Pane na kang inspire. Pane nang papalwal keka itang legwan mu, ing sintingan mu, ing kagiwan mu, ing kabiasnan mu, ne pu, deng talento mu, e-enhance na la, at pasiknangan na ka lub. E la pu mas manyamang kayabe riyan. Oren deng tune asin, oren deng tune sala na ning bie. Dahil tamu ngan, ausan na kata ning Ginu, maging tune ta sang asin at sala para karing aliwa. Para nanu? Ban munye tang lasa keng bie ra. Ban itamu naman maging tang sala karing bie ra. Dakal a mangaina, dakal pung tatabang na naman lub, dakal a maralumdum ya ing arapan da. Pero nung atyu tamu, i Kristo o ining gewa na kekatamu. Dininan nang lasa pasibayu ing bie, anyang ya mismu mekisaut ya at mekisanmetung kekatamu. Dininan nang sala ing bie, king kapamilatan ning maragul nang sakripisyu, dinau ne ing bie na, ban maging yang maslag pasibayu ing pangatau na ning kekatang bie. O yan ing depatan na, at o yan ing aus na kekatamu. Maging asin at sulu na ning yatu. Munye sala at lasa karing aliwa. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ibpa ding sala, ban tune tang maging asin at sulu na ning yatu. Ngatamu pung manalangin. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Bang sumulung ing lugud king yatu, Ginu, aduan ming payabut mu karing tau ing maigit a pamanalastas at ganaka king metung at metung, at ing lalung malagwang pamanyaup karing atyu king pamangailangan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Bang lalung mikamaragul a hustisya king yatu, ipayabut mu karing gobyernu at karing opisyal pampubliko, ing dinan dang lugal karing manimuna rang parasan at pondu, ing para karing kapus palad ning lipunan at ding alang obra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Bang lalung laganap ing kapayapan king yatu, ipayabut mu karing sablang bansa ing inoksi ra nung amanung mitmung sama at banta ning benggansa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Bang mikamigit a tula king yatu, ipayabut mu karing talatuki ning kekang anak, ing ipakit da ing pamakiramayan at lugud king metung at metung, ing maging tapat la karing karelang pamikaluguran, at masabal karing karelang komunidad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Bang mikamigit a kasalpantayanan king yatu, ipayabut mu karing kekang anak ing mibie-bie la anting anak ning sala, arapan mu at king akakit da ring kapara rang tau, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, ipanalangin ming sunlag ya sa king mabilug a yatu ing sulu mu. Nu man anti ing letyan mi, bustan mung ding amanu mi't dapat, ikablas da ing sala ning lugud mu. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus na kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi la ring mayupaya mung dapat. Uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, baus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ika ing mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. First Sunday pu pasibayu deng kekatamu pung seminarista, big home break la last week, kakayabe tala pu keng misa, dapot ngeni makalub na la pung pasibayu. Kaba pung mag-second collection, papabalu mi pu na ing seminaryo on 2025 will be celebrating its Diamond Jubilee. Uli na pu niti, repairs, ampo pa pung ongoing beautification, ing magagawa karin king seminaryo. The seminary is always considered as the heart of the archdiocese. Ing pusu na ning mabilug a arkidiosesis tamu. Ing pusu pu, pakimutan na angga king kalingkingan, e wari, ne pu. Uli na pu ning karelang maragul a pigastusan a iti, mapasaup la pu kekatamu. Atin la pung raffle keng April 14, den pung tickets available na la, 100 peso each, ne pu. At kaybat ing prizes, nung e ku magkamali, 100,000 ing, ay, 500,000 ya ing first prize, 200 ya. Second prize, yang magkamali 300, kaybat 100,000, ne pu. Kaybat 10 consolation prizes at 1,000. Sana pu, ayawas tayang ditak keng budget tamu at makasaup tamu. Ngana pin pu ning kekatamung kagalang-galang arsobispo, buri na pu kasi ning pamipagawa keng seminaryo ngeni, atin yang ngan share ing balang metung king mabilug a archdiocese. Nang yang ing pakakalulu, yang pu ing medyu sabian tamung alat, gipit na, malyari neng ditak-ditakan ing dinalan a pesus, ne pu. Potang tataya kong wedding. Pilan yang taya yan, ne? O, e ko pa mu itang metung aldo, atlung aldo, e ko pa tataya. Ilabas taya pa ining metung a ini, maley yu. Mika 500,000, kakapit na neng milyun ita, ne pu. O kaya reng aliwang sakripisyu pwede tang gawan, lakwas na daratang ne pu ing Kuaresma, karin tala pu isaup karening kekatamung kapatad king seminaryo. Nung ala la pu ing seminaryo, datang ing aldo, mamanyas la reng pari, pati paring mataba. O ninu na pu ring miras kareng parokya. Nya sana pu, antabayanan taya't saupan ing kekatamung seminaryo. Atin pa pung mapilang announcements. Ken pung daratang a Miyerkules, February 8, magumpisa na ing Triduum Mass para king kafiesta ning Nuan a Birhen Maria ning Lourdes. Balang alas 5:30 ning gatpanapun ing banal a misa. At ken pung February 11, alas 7 ne pu ning abak ing misa. Dakal pung salamat. Ini pu lakwas na karetang e makauli rugu kabetikan, ne pu. Balu tamu atin tangan debosyun king Birhen ning Lourdes kabetikan, atin tamu mu rin pu keti. Alas 5:30 ning gatpanapun, magumpisa ya pu kanu keng Miyerkules hanggang Biyernes. At itang kafiestan, although mig-healing mass tana pu napun because it's first Saturday, maulit ya pu keng fiesta na ning Nuan a Birhen ning Lourdes, atin pung healing mass pasibayu ketang misang alas 7. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan, maging sulu at asin na ning yatu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.